Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Kita berada di Desa Ngunut, Kecamatan Dander, Kabupaten Bojonegoro. Ya, ini kita melakukan perbaikan kebocoran pipa PDAM 12 DIM yang mengalami kebocoran, dimana kita baru mulai mengerjakan jam 3 sore karena tadi pagi kita ngonek di Jalan Gajah Mada. Alhamdulillah pipanya lumayan dangkal 6 dim di sini, jadi tidak terlalu lama proses penggaliannya. Ini masih dalam rangka penggalian ya, cangkul mencangkul menggunakan bakwer uncalkan. Oke, semoga lekas selesai. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.